関西の亀という酒です。これはどうやら大きく混雑するそうです。R262 歳。九島の方の乗車列のお探しのお客様にご案内です。足元に重いもの、品の防水用の乗車口シールがございます。足元、重いもの、品の防水部、1号車から6号車の前で並びすぎますのでお待ちください。自由席ご利用のお客様は5号車と6号車です。Information for customers looking for the boarding position for the Shinano Limited Express. There is a pink Shinano specific boarding position sticker at your feet. Please wait along the queue line at your feet, in front of the pink Shinano sticker, cars 1 to 6. For customers using